Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Йшвзыхӏтахъпӏ уахьчӏва йылшвхыз амурадква зымгӏва гӏашвдахӏвырныс. Агӏвычӏвгӏвыс йгӏалихыз ачӏвагӏа бзи йбауата даналанхауа, ауи зынгьи гӏапсарата йгьизалуашым. Уахьчӏва зхабар нашвхӏрадзауа Лагъь-Кавказ къральыгӏва академия аколледж урышв бызшвали литературали арыпхьагӏв, афилология наукаква ркандидат Псхӏвы Аза зынгьи йгӏалылхыз ачӏвагӏа дгьамайжьатӏ. Ауи дарыпхьагӏвпӏ, бзитагьи йгӏалдахӏвитӏ. Арыпхьагӏв йачӏвагӏа збзазарахаз, аурышв бызшви литератури рпшдзара чкӏвыныргӏа йрылазгауа, апхьара сахӏат акӏвыршара бзазара гӏаншаракӏта йызпхьадзауа Псхӏвы Аза дахӏврала сквш щарда арыпхьагӏвта дынхитӏ. Ауи лынхара мгӏва Черкесск апхьартакӏ апны йджвыквылцӏан, йащтагӏайуата Лагъь-Кавказ акъральыгӏва академия Аквтанай ачӏвагӏацӏгарта колледж апны анхара далагатӏ. Ачӏвагӏа гьгӏалсымхтӏ, ауи Аллахӏ йгӏасылайцӏашва йызбитӏ. Апхьара сангӏалга съацуш даже сгьазымхъвыцтӏ. Йыздыруан са апхьарта сшцуш, апхьагӏвыта сшынхуш, бзи збун. Сан, смамагьи учитель начальных классов, саби хвыцква лрыпхьауата дынхатӏ, Йынджьыгь-Чкӏвын ашкол дгӏалагатӏ, Къвбина ашкол дынхатӏ, йжвыхвхауа ашкол апхьарта пенсия дгӏайхын. Ачӏвагӏа бзи лбун, саргьи бзи збун, атетрадь чкӏвынква проверять лчпауа. Саргьи хӏпны йгӏанхаквуз блокнот гьсымхӏвуз, тетрадь гьсымхӏвуз йазкӏкӏуанта, сара-сара йгӏалзгӏвгӏвунта, схъа ахъаз списокквакӏ счпунта оценка чкӏвынква сыргылуа, ауаса бзи йызбун. Зынла бзи йызбан, мышкӏы сгьазымхъвыцтӏ, мышкӏгьи сгьамигӏвачтӏ. Сгвыргъьачӏвауа сгӏайитӏ, асабиква сгӏайпхьадзагьи йшӏищтарта асабиква сызладжьащахъвата йгӏасдырбуш йахьчӏва хӏва сгӏайитӏ. Упны йгӏаншазлакӏгьи закӏы нхарта уангӏайра зымгӏва ухънараштылитӏ, асабиква рыла чкӏвынква апшра, рылаква арат шпаужьуш, арат йгӏауегвгъауа йшпаужьуш хӏва уазхъвыцуа ауаса сгӏайитӏ. Псхӏвы Аза арыпхьарагьи наука рхъвыхра нхарагьи ацлырцитӏ. Афилология наукаква дыркандидатпӏ. Йызлалрыпхьауа урышв бызшви литератури рпшдзара ацӏолара йылзгӏахътӏитӏ. Йапшым арбага цхърагӏагаква, агӏамальква гӏалрысабапуамца астудентква рджьащахъвара хъылкъьалныс майрата йлылшитӏ. Абызшва, алитература йырзынархата йралхӏвуа акӏвымкӏвагьи абзазара йаквыргӏапста йшгӏадзынгылуаш дащтапӏ. Ажвлара апны йырщагащахара атахъу даквгӏашӏаситӏ. Йджьащахъвапӏ, ауаса ауат зымгӏва йара апхьара сахӏаткӏ ауацӏа дахадзитӏ. Ужвы йгӏауахвашызтын асабичкӏвынква йгьапхьум. Хӏа хӏара апхьарта йгӏалгаквауа йыжвбахауа акласс йгӏалгитӏта йгӏацӏалитӏ хӏпны. Хӏара сквшыкӏла агӏвысквша апрограмма анахӏырдзара атахъыпӏ. Йара ужвы йгӏауахвашызтын бзи йгьырбачвумта. Апхьарта санынхуз педагог-новаторква хӏва йгӏаджвыквлын ауи асхъан 90-е годы. Ильин хӏва педагог-новаторкӏ даъапӏ, урышв бызшвала, урышви литература йрыпхьауа, в основном литература. Ауи ауаса йхӏвун, йара йгӏвыраква срыпхьунта, асаби даурыпхьара ахъаз джьащахъваракӏ йаухӏвра атахъыпӏта апроизведение апны. Ауи йанрасхӏва саргьи ари абари швапхьуштӏ хӏва йгьрыстуам. Апхъа-апхъа абари произведение швапхьуштӏта, ауаъа абараса закӏ алапӏта йрасхӏвитӏта, рахӏа йджьащахъварта место апны сгӏашӏаситӏта, уахьчӏва швпны швапхьарквын йыжвдыруаштӏ, схӏвитӏ. Конечно, зымгӏва йгьапхьум, ну гӏвыджь-хгӏвы уже йапхьауа йанубжьара, бзи йырбауа йанубжьара, ауи уыс дута йызбитӏ. Асабиква щардагӏвы йырхӏвитӏ: Аза Керимовна, бзи йгьсымбузтӏ апхьара, уже благодаря вам, рхӏвитӏ, йхӏапхьитӏ, апхьара бзи збауа салагатӏ хӏва, аперемена чкӏвынквакӏ йчӏва ркнига чкӏвынква йрыпхьауа йчӏва йызбитӏ уже ауаса. Асаби бзи дубарыквын, асабиква бзи убузтын, даргьи бзи уырбитӏ. Ймаджьанхауагьи асабиква бзи шубауа, уважать шучпауа йырдырырквын, даргьи ауаса йузыъазлитӏ. Дисциплина проблема зынгьи гьсымам са. Ауи анчваква гӏасшӏыстуа, ауи азавуч йпны йсырцауа са общего гьсымам. Хӏара-хӏара асабиква хӏангӏалхитӏ. Щта йгӏбжьитӏ, зымгӏвагьи азыгӏбжьитӏ, йшчӏвуш йазыгӏбжьитӏ. Асабиква ныла-рыла йгӏайтӏ, адына акъалаквагьи, акытквагьи зымгӏва дара рыбызшвала йчважвауа йгӏайтӏ араъа. Араъа зымгӏва урышвла йшчважвуш гӏаргвын хӏрыгӏвитӏ. Сидрума, симшын, симшы апхьа литературищти агӏзари ауи закӏыпӏ, ауи азакӏы уапхьауа йуымбжьауа ауаса йгьгӏаншум. Литература йахьчӏва амшпӏ. Произведение хӏаланхауа, любое произведение гӏауахвырквын, агеройква зымгӏва рхальатквагьи хъагьи йалахӏххитӏ. Йахьчӏва ауи апш йаъума хӏхӏвитӏта, йахьчӏвагьи йшаъу гӏанахӏырбауа. Асабиква згвы рзыхътӏу арыпхьагӏв лынхара цӏыхъватшараква лбахитӏ, астудентква йрымаджьащахъвата лапхьара сахӏатква йгӏайитӏ, йылхӏвауа рыларкӏитӏ. Аза Абдулкеримовна лапш преподавательта йгьсымбастӏ. Ацӏайква лыламхуа вес бзи лбитӏ. Заджвгьи гымхата тшгьизылчпум, апараква вес хӏлырчӏвхъвауа хӏлымапӏ. Аза Абдулкеримовна бзи дгӏабитӏ. Хӏанлырчӏвхъвауа хӏаргвышхвуа рыцӏа бзи хӏапхьауа хӏалагитӏ. Ашколь санапхьуз бзи йызбун, но араъа сангӏайыз рыцӏа бзи тшазысчпауа салагатӏ. Аза Абдулкеримовна алитература шаъу полностью гӏаслырбатӏ. Йшызбауа, Аза Абдулкеримовна лапш дучӏвыста гьаъам. Уызуыдзхъагауагьи уызуауыхӏвауагьи вес шабгу объяснять узучпуштӏ, йутахъу, ну, например, вот уыдзхъагата утахъызтын, йгӏауытуаштӏ, дгӏауцхърыгӏуштӏ. Йапхъахауа курс сапхьитӏ урыс бызшвала, литературала Аза Керимовна лымапӏ. Сдарыпхьагӏв бзи дбзопӏ. Сынхарта, сбзазара акӏвпӏ. Йгьсзалыхвуам ауи, хӏпны сцахыргьи зынгьи йгьсхъаштылуам. Арахь уачӏвы йалысхуаш аматериал схъа йтапӏ, ауи джьащахъвакӏ шгӏасхъвыцуаш, джьащахъвакӏ шсчпуш спсы йалапӏ сынхарта. Зъачӏвагӏа йазцӏабыргу арыпхьагӏв саби щардагӏв абзазара мгӏва тыбгӏа йыквылщтӏ. Ауат дасугьи йыбызшва байата, йдырраква цӏолата йаулщтӏ. Ауи акӏвпӏта Псхӏвы Аза арыпхьагӏв йборч абгата йшылзынардзауа чакь азгӏауымгйауашта йаъапӏ. Дыздынхалуа сабипхьадза лхацкӏ, лпхара хъвыкӏ йылата абзазара далалитӏ. Урышв бызшвали литературали арыпхьагӏв, афилология наукаква ркандидат Псхӏвы Аза уахьчӏва студия дхӏысаспӏ. Аза, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ хӏстудия апны быгӏбарныс. Рахӏагьи бзита, Альбина. Аза, абар дукӏ мцӏуата Тула баъан, ауаъа арыпхьагӏвква злаз анкъвакъвра балалтӏ, ауи згӏаджвыквцӏарыз, йыззынархаз ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Май амаз апны хӏдиректор хӏреспублика апны йакӏвшауа балагӏжьуаштӏ лхӏван йгӏасалхӏвын тшрыхӏазырра хӏалагатӏ. Асабиква швабыжта йгӏасцхърагӏатӏ. Аконкурс злахӏахьаз ауи акӏвын: йуымдыруа агвып апны урок руытра атахъын. Аурок атема уара йгӏалухуан, ауаса агвып заджвгьи йгьуымдыруазтӏ. Ауыла йхӏахьан. Тшсрыхӏазыртӏ, Есенин йгӏайыквчважвауата урок хӏчпан. Швабыж асабиква бзита йыргвапхан атема, дара-дара подключаться рчпан и бзичкӏвынта йакӏвхӏыршатӏ. Уацӏыхъван йапхъахауа место гӏабгдырхӏван адауышв гӏасдыргӏан. Апхъахауа место гӏазгуа уацӏыхъван ареспублика представлять йчпарныс датша городкӏ апны цара атахъыпӏ рхӏван. Цӏыпх апхъа место гӏазгыз Тула дауанта, ауи акӏвпӏ Тула хӏызцаз. Йара апхьара сахӏат зыбтуаз студентызма, момкӏва апхьарта йцауа сабиква, студент? Бара бызщцаз аныбжь акӏвпӏ. Ауи аконкурс ахьыз «Мастер года». Мастер, «Учитель года» хӏвагьи конкурс аъапӏ, ауи арыпхьагӏвчва йырконкурспӏ. Ари среднепрофессиональный колледжква йынхуз рпны конкурс гӏандыршан, ауаса сынчӏва 5 сквша цӏитӏ ауи конкурс гӏандыршищтара. Йхухауата са саквшватӏ ауаъа. Конкурс злабаргвыз са сыхъаз са урышв бызшвала йсрыпхьитӏ. Ауи йгӏауахвырквын хӏучебный планла общеобразовательный цикл хӏва йахьызпӏ. Ауаъа йаъакваз в основном мастерынта закӏ рчпун, ачӏвагӏа напӏыла йырчпун. Са ауаъа сынца университет имени Льва Николаевича Толстого апны, ауаъа апны урок рысттӏ. Хӏагӏвыршан йъадрыпхьауа апхьартаква зымгӏва, апхьартаквагьи зымгӏва колледжта. Хӏара алитература захъаз ауаъа хӏдырцан, ауаъа аурок хӏчпатӏ. Сынцуз аурок спсахтӏ, рыцӏа йрыма интересно злуш схӏван, ари дукӏ утыцӏта Карачаево-Черкесия йгьырдырам, щардагӏвы йгьырдырам срачважван, аконкурсантква Архыз рдыритӏ, Теберда рдыритӏ, Домбай рдыритӏ, ауи зымгӏва Карачаево-Черкесия йшхӏчӏву гьырдырам. И ауи тӏакӏв мечкӏ апхъала спшуазшва акӏ йцан. «Свет материнства, свет любви» хӏва йахьсцӏан, аурок ауаса йакӏвсыршатӏ. Ну, апхьара сахӏат апны йдбрычпаз ачӏвыйа, астудентква йгӏабырбаз ачӏвыйа? Ауаъа закӏ гӏаншан, апхъа сынцуз, щта уыздынхалуа ачӏвагӏищти уа упредмет йадухӏвалра атахъын. Йансызгӏас, зачӏвы йшвтахъу хӏва йгӏасцӏгӏан, са адизайнерква гӏалсхтӏ. Аурок апны агвы азджьакӏ лепить рчпапӏ схӏватӏ, азджьакӏ клеить рчпапӏ, зджьакӏ гӏасхъвыцкван рыцӏа йшджьащахъвахуш. Сынца асабиква хӏа хӏфилологпӏ рхӏван йгӏасархӏвтӏ. Йапхъахауа йгӏацӏалгӏвацаз, йапхъахауа курс, институт, хымчыбжьа хӏампхьаскӏва асабиква ауат гӏасыквшватӏ. Йсгвапхадзаз хӏсабиква, араъа хӏсабиква рыцӏа йчважвитӏ, рыцӏа йхътӏыпӏ, йуызрачважвитӏ, йуызрыпӏатӏауитӏ. Ауаъа тӏакӏв сшампшы гьаъам, анаса, араса, адына априемквагьи йгӏалсхкваз, йшсчпузгьи, всё равно сшстахъыз апш асабиква гьымчважватӏ. Йалагагӏвацаз акӏвма, ауатгьи адаптироваться гьрымчпазтӏ щта ауаъа, ауи акӏвма гьгӏасгвнымгӏвытӏ. Сизгакваз, сизчпаз, сызлагӏалагаз арыпхьара сахӏат Чквтӏу Микаэль йпоэма «Ан лгвы», «Сердце матери». Асабиква параллямш рхӏвауа апш йсшан, ауаса хӏгӏалагатӏ, акостюмква згатӏ, хӏкостюмква, афашаквагьи афашаквагьи сыцта сцан. Апрезентациягьи хӏмакъымква алата, пшдзачкӏвынта, ауи псеспата йаццауа, бзичкӏвынта хӏгӏапхьатӏ. Акомиссия уцӏыхъван йалаз апхӏвыс сымчӏвура ахъаз сшвъаква схъа насыркъвын лхӏватӏ, сбгъьатӏауа срылан лхӏватӏ ауаса. Апоэма швабыжта бжьагажвата уабжьитӏ. Асабиквагьи датша чкӏвынкӏ йыладз чкӏвынква гӏайуата йызбатӏ. Йгӏаргвынгӏвытӏ, ауаса активната шсхӏвауа апш, хӏа хӏпны асабиква шынхауа апш йгьсзынымхатӏ асабиква. Чквтӏу Микаэль йара йыршӏыйара къару дупӏ, ауаъагьи йхӏыбызшваквамгьи ргвы йалстӏ, ргвы йацылтӏ ауи. Бара быхъазла рыцӏагьи йгвапазарын ауи Чквтӏу Микаэль бара баба дъайщу, ауи лахӏварата йгӏабыланыцӏи, ауи акӏвма йара ауи йыршӏыйара згӏалпхыз? Атема ангӏасахв щта закӏ угара атахъын. Микаэль рыцхӏа ауи апоэма бзидздза йызбитӏ. Швабыж йабжьитӏ асабиква йанакӏвызлакӏгьи. Ари съанхауагьи апрограмма йгьалам, ауаса йанакӏвызлакӏгьи ауи сырзгӏапхьитӏ. Сырзгӏапхьитӏ ан лгвы ацӏаулара, ахъгӏара асабиква зынгьи рхъаштылра гьатахъым. Йаъапӏ аныла йцата, рыла йцата ан дырхъаштылуа, йлызгӏамсуа, ауи зымгӏва хӏаквчважвитӏ асабиква, ауаъагьи ауи хӏаквчважватӏ. Ауи амщтахь Тула апны ауи хӏналга, асабиква апхьарта апны заданияква, карточкаквакӏ рыстта, карточкаква гвып-гвып йсшан, гвыпкӏ ан лыхъаз синквейн хӏва йахьызта, ауи швчпа хӏва расхӏвтӏ. Ачкӏвын йыхъаз, арахь ари йхпахауа гвыпгьи атацачкӏвын йамуаз атаца лобраз рыцӏа йазхӏкӏкӏытӏ. Дзачӏвыйа ауи, дшпаъу ауи, прилагательнакӏ, уацӏыхъван йачӏвыйа йылчпауа, рыцӏа йлыквшвауа, уацӏыхъван йгӏалыквчважвауата фраза схӏван, фразакӏ рхӏвара атахъын, и уацӏыхъван йазукӏкӏыхитӏта ажвакӏла датаухӏвахра атахъын йрыквшваз аобраз. Гӏальаматдзата, бзичкӏвынта ауи рчпатӏ. Ауаса уацӏыхъван Андрей Дементьев «Баллада о матери» йпны сцатӏ. Ауаъагьи зымгӏвагьи йырдыритӏ щта ауи шхӏахьу, военная тематика щта ауи йадзхӏвалын ан лацкӏыс згвы рыцхӏу, адуней, ан асаби йыхъаз лгвы шрыцхӏу, ауи дшазпшуа, ауи лсаби дылрыдзаргьи зынгьи-зынгьи лгвы дштымцӏуаш, ауат зымгӏва хӏаквчважватӏ. Уацӏыхъван ари асквш «Год педагога и наставника» ауаса йырхӏван, асабиквагьи педагогта йангӏацӏцӏ, Сухомлинский ауи ан лгвы алегенда гӏазхъшахъыцӏаз алегенда йалата, йара ауаса Сухомлинский хвыцкӏ йымапӏ, тшчӏвара хвыцкӏ, йара ауаса йахьызта «Легенда о материнском сердце» хӏва. Ауи хӏгӏаквчважватӏ, Сухомлинский хӏйыквчважватӏ, ауыгьи ан лыхъаз хӏатагӏалыквчважвахтӏ. Йхӏызлалгаз Расул Гамзатов «Сынчӏва столетие» пӏта, ауи йыхъаз «Берегите матерей» хӏва сгӏапхьахтӏ ауыса. Аза, йшпабо уара ари апш анкъвакъвраква йатахъума, ачӏвагӏа апны кӏарала йацхърагӏума, сабапрата йрылайа, бшпалапш? Аконкурс сгӏайхынгьи спссгӏауа вот ауаса саъапӏ. Ауагӏа, урышвла йсхӏвапӏта, 89 человек хӏнадзун финалистта. Ауат зымгӏва угьызрачважвушым, ауаъарагьи заман гьуымам. Ауаса уызчважвалакӏгьи йара ачӏвагӏа йшичпауа, шӏыцраква, абзираква, конечно, бзидздзапӏ уцата, ауатква убата, апрограммаква швабыжта йнасыщенан, щымта уалагатӏ ахъвлапныдза хӏацын зымгӏва, деловая программа хӏзырчпун, пленарное заседаниеквакӏ хӏзырчпун. Бара бынхара ажюри хвыта йаквырцӏа, йырхӏвайа, тшгӏацагӏвшвазтӏ? Ажюриква, аэкспертква ауаса йырхӏватӏ, азаджв дгӏасцӏгӏан, ари тема згӏалпхйа, йласхӏвтӏ. Уацӏыхъван швабыжта йсгвапхатӏ, лхӏватӏ, бтема, асабиква йыргвапхатӏ, йыргвапхатӏ, познавательнапӏ. Уацӏыхъван арахь ари атшын днызба, ауаса лхӏватӏ, ауи йгьбызсамхӏвашызтӏ, лхӏватӏ. Ари бурок, лхӏватӏ, ари аконкурс йгьаформатым, лхӏватӏ. Но бурок швабыжта йбзидздзапӏ, апхьара анакӏвсыршуз датша заджвы ауаса лхӏватӏ, бстудентква срехӏвапситӏ, лхӏватӏ, ага бзи бырбахуазапӏ. Ауи ауаса бзи йызбитӏ швабыжта, са ссабиква бзи йызбитӏта, ну, даргьи ауи акӏвзапӏ, даргьи бзи сгӏарбахитӏ ауаса. Зныкӏ хӏайчважвауата йбхӏван, абаза бызшва рыцӏа кӏьасата йббырдырта, ауи ауыс шцаз тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Хӏунагӏва апны хӏа папа рыцхӏа зынгьи йгьйымуазтӏ урышв ажва алахӏцӏарныс. Хӏара урышв школынта, урышв апхьартанта хӏъаныз йхӏылазгьи апхъа аурышвква щардан хӏклассква. Щта урышвпӏ узлачважвауа, зымгӏва урышвпӏ, унагӏва уангӏайхра урышв ажвакӏ ангӏаулалуаз, ауи ужвыбырдзакӏ абазала йхӏвастӏ йхӏвунта ауаса йхӏйырхӏвун. Абаза бызшва, хӏыбызшва швабыжта бзи хӏйырбатӏ. Уацӏыхъван педколледж, ужвы педколледж йахьзу, пхъа педучилище хӏва йахьзын, ауаъа хӏанца национальная группа хӏва йалыхын, урышв группи щти национальная группи. Абызшва сзырдырра ахъаз ауаъа национальная группа срылалын, ахӏарыфба архьарта асабиква 11-й класс, 10-й класс рыпхьагаква гӏаргуа йапхьун, сара ахӏарыфба слог-слог йалысхуа ауаса сапхьатӏ, йсзырдыртӏ абызшва. Аинститут санцагьи йара ауаса национальная группа срылалын, абызшва йсрыцӏаулун йшсзычпуз апшта. Ауаъа ауацӏыхъван Владимир Батахович рыцхӏа Бтугов сгӏайбан, сцӏыхъва дгьтымцӏтӏ, бампхьакӏва, бампхьакӏва йхӏвумца, ауаса Микаэль йгӏайайхӏвын, дашврыпхьара атахъыпӏ, аспирантура дыцӏалара атахъыпӏ, аныла агӏвысабичва сыман, йамагӏна аспирантура. Ну, ауасамца папа сигауа сгӏайгхуамца ауаса хӏапхьатӏ аспирантурагьи. Аза Аллахӏ дбзыразхатӏ, уахьчӏва хӏыззгӏайыз заман тшыткӏ хӏзалхпӏта йджьащахъвата ауи анкъвакъвра пшалалыз шгӏахӏабхӏвхыз. Хӏзаман ауыла хӏалгитӏ, хӏайчважвара алхӏыргитӏ. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏасасын Лагъь Кавказ къральыгӏва академия колледж урышв бызшвали литературали арыпхьагӏв, афилология наукаква ркандидат Псхӏвы Аза.